a mis perritos. Y se lo envías a tu amigo perro. ¿Y cómo está aquí Caro, tu amigo perro? Bueno, porque no tengo carne. Uy. Les digo, puro hueso. Puro hueso, le digo, no van a comer nada, puro hueso. Ajá. Kylie. ¡Kelly! Kylie. Vente para acá. Agárrala del pescuezo porque ya se ¡Kelly! No, capaz que esta sí me muerde. ¡Kelly! ¡Vente! Ay, Kylie. Doy. Ah, Kylie. Beso, beso, beso. Son gays. Ma. Beso, beso. Ah. Te espanto solo con... Ah. Beso, beso.